Hello. Ithumwui khayāshing hiya chief guest ithum apamli rāzanghaira. Chieina yarui saikorana nganingkakā eina athumli ali ngarokhuisa. Ai, fit ne. Veikhangwui katamnao saikorana ithumli masosāmi khavai da rāzang, hotlaga rāzangmilaga ithum ara mahonpao kala ngareo ngahān hi haophok haoka. O, kashi shok haolo, kaphā rāzang haolo. Stage shong advisor, VKL wui advisor bing, kala VKL wui pioneers bing, kala ramwui awunga, Khangkhui, Nungshong, Choithar, hili rāda khaleibing awungabing hina mangā shong hi kākhuimilu, kala church wui yaohoma, kala catechist bingna mangā shong kha kāmilu. Ojā, nani kha kāmilu shong. Pastor katongkho, khaung hiwui pastor bing, Nungshong, Khangkhui, Choithar, Nungshong, Khunou katongkho ngarumsālaga pastor kala catechist bingna azingli pamlaga mangā shong kha kāmilu. Kala ramwui awunga, Nungshong mang maningne, ramwui awunga, Nungshong, Khunou. Okay, chairman na kāmilu shong. Leikhyang athor mahairareo. Mashamnise. Mahairareo. Han mashaipa thuaide. Mahairareo. Okay, today the son and I are pleased to offer you a warm welcome once again on Veikhang Katamnao Long 19th General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023, 18-24 January to 2023. Host Nungshong Khullen Student Union. Theme, Change Maker. Hello, khayāshi khangayi, ramwui awunga, kala ali otsak rumabing, kala church wui kathānabing, kala ali otsak rumabing, kala hi rāzanghaiya khararnao, ishāmei, ishāchon, ishāni, shokran, kala chili langmeida leikashiya iwui ngasotnaobing, nathum saikorali Veikhang Katamnao Longwui eina ringkaphā salam hāngchiphunni ko. Aja ithum hiwui Veikhang hiwui 19 General Conference kakashung hiwui masowo hi ithumwui khayāshi khangayi Shri Alfred Kanngam Arthur, former MLA 44 AC Ukhrul. Cultural Chief Guest hi Themreiso Kasar, social worker, valedictory Chief Guest KAS Peter Shitsangmi, Deputy Controller, Weight and Measure, Government of Manipur. Guest of Honor, Shimri Raising, President, Tangkhul Katamnao Long Saklong, Somatai Machinao, President, Tangkhul Mayar Ngala Long, Joel Mashangva, social worker. Yāmeilu, yāmeisa, ningshire saikorali. Khayāshi kapaiya ajawui Chief Guest, ali ngasot zatda khalei awui ngasotnaobing, officials bing, langmeida leikashiya khararnaobing, khawui awunga kala hangungnaobing, church wui pastor, catechist, ojā ningra, khongnai ramai eina rāngarumda khalei khararnaobing, kala leikashiya ngasotnaobing, nathum saikorali Veikhang Katamnao Longwui ringkaphā salam chiphunda lei. Before we start, I would like to highlight today's program. Yaruili aja ithumna singkaki kajiwui program chitheimili. Veikhang Katamnao Long 19 General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023, 18 to 24 January 2023, host Nungshong Khullen Students Union na sāmida lei. 19 January, arrival of units, torch bearer hi Ungmayung Kasar eina Cherry Ma Zimik anina sāmira. Arrival of chief guest, traditional chanting, LAW Khuthing, Headman, Nungshong Khullen. Flag hoisting, chief guest, Ngalunlanmi, chief guest, chiwui thili presidential address leira, President Veikhang Katamnao Long, chiwui thili Haola, Nungshong Khullen Student Union, Nungshong Shanao Long kajina, yaruina pheomilu, chili. Chiwui thili, We Are the World, Winso Chamreina ithumli perform sāmira. Traditional show, Khangkhui Khullen Students Union, chiwui thili speech, chief guest, guest of honor, chief guest. Chiwui thili oath taking, Lemso Mashangva, Games and Sports SASI, VKL. Chiwui thili kick off, chief guest. Ningshilāk haira. Arui ithumwui torch bearing hiwui vang Ungmayung Kasar kala Jimmy Ma Zimik anina torch bearing wui vang ngarānda leilaga ithum yarui saikorala nganingkasei. Yarui saikorana anina ngasamunda leilaga yarui saikorana pāng kaphe miserlu. Hello. Yaruibing pammi paihaora. Arui ithumwui traditional chanting hi LAW Khuting, Headman of Nungshong Khullen na atam rākhumiranu. Hello. Hello. Oh, ithum saikorana khayākashi eina nganingkāmi sālu. Oh, he, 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 he. Oh, ithumwui Kasā Akhava Varivara, aja zimiksho ithumna Veikhang Katamnao Long Sports hi ngareokida aja eina haophoklaga tarik 24 eina tangda ithumna ngareovāra. Varivara, ithumna ngareovāki kajili aja chief guest rāzangda kala Veikal Katamnao kala ithumwui khayāshi kapaiya leikashiya Katamnaowui President Tangkhul kala ngatei ngateida rāzangmida khaleiya kathānnaobing saikora ithumna nali seihā kasāna. Varivara, ithumna ngareoki kaji haophok eina thuilaga katang eina tangda Varivara nana rāthanmilu. Hakkakhanok kalakshi saikora nana ngākmida, chingri eina Proho nana rāthanmida, chingri eina kukmasakmilu da Varivara nawui ming singda ithum saikorana seihā kasāna. Amen. Saikorana pammilu. Hello. Traditional chanting LAW Khuting, Headman Nungshong Khullenli ningshihaira, kala torch bearer Ungmayung Kasar, kala Jemima Zimik anilila ningshihaira. Arui ithum atam hi flag hoisting hi ithumwui Masowona atam khuimiranu. Yarui saikorana nganingkāmilu. Ningshilāk haira Ojā Alfred li, flag hoisting kakupngai eina ngasida ngalunglan khami. Ngalunglan khami hila Ojāna atam laklak, atam khuimihaoranu. Ngalungli zangda khalei hina pāshokmige. Phase kathum eina leida leiye. Khareli Veikhang Katamnao Long, the 19th General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023, 18 to 24 January 2023. Host, Nungshong Khullen Students Unions. Change maker. Inaugural Chief Guest, Shri Alfred Kanngam Arthur, former MLA 44 AC Ukhrul. Cultural Chief Guest, Shri Themreiso Kasar, Social Worker. Valedictory Chief Guest, Shri KAS Peter Shitsangmi, Deputy Controller, Weight and Measure, Government of India. Guest of Honors, Shimri Raising, President TKS, Somadai Machinao, President TMLNL, Joel Mashangva, Social Worker, Team Executives hin Aran A Chihui, Entrepreneur, Monolite donated by Maya Kasar, Midday Meal in charge, Ukhrul, Government of Manipur. Atam zanglala ina hi pāda mihaoke. VKL Executive 2022 eina haophoklaga 23 hili phungrā kahaibingwui aming ashee mi 13 leidaleiye, ina pāda mike. Ringphapam Kasar, President, Wungnaosing Kasar, Vice President, Wungnaopam Shimrei, General Secretary, L Ningamla, Assistant General Secretary, Lemsao Mashangva, Games and Sports Secretary, Worchuipem Shimzing, Assistant General Secretary, Olive Mashangva, Assistant General Secretary, Mashungmi A Chihui, Cultural Secretary, Somung Kasar, Finance Secretary, RK Worchuirin, Public Relations Secretary, Soyophi Kasar, Education Secretary, Shangreiphi Shiyang, Treasurer, Leishisem A Chihui, Accountant, Assembly Affairs, Chingriso A Chihui, Speaker, LAW Wungreiwung, Secretary. Phase kakathumali, Banners VKL, T Roli Vareshim, Joseph Mashangva, Mingthing Kasar, Mayarchung Kasar, K Ngaran Wungnaongam. Advisors 2022-2023, K Ngaran Wungnaongam, Taichikas Kasar, Shimreiso Kasar, LOC Convener, Shimreingam Kasar, Units President, Shimreingam Shimrei, Khangkhui Khullen Students Union, AS Lakshang, Khangkhui Khunou Students Union, Pakmi Longpinao, Joither Students Union, Worthingam Shiang, Lungshong Khullen Students Union, Somung Kasar, Lungshong Khunou Students Union, RK Tennyson, Lungreiphung S Katamnao Long, Star Kasar, New Life Mission School. Ningshilāk haira. Hello. Flag hoisting sākhami, kala ngalung lankhami Ojā Alfred li ningshi haira. Arui atam hi ishi Veikhangwui President li atam. Okay. Arui atam hi Veikhang Katamnao Longwui President ana atam rākhuimira, kala chi kakup ngasāda Nungshong Student Union wui President, Nungshong Union President, Union wui President na atam rākhuimiranu. Arui hi Veikhang Katamnao Longwui President atam khuimiranu. Rimeikapta, ithum saikorawui sākhavā Avā Varivarali ningkashi khami eina ngasoda masotmida lei. Ajawui maso sāmida khalei Amei Alfred, Guest of Honour sāmida khalei Itao Shimri Raising, Nungshong Khullenwui Headman, Veikhang Khu Phangāwui Headman, Chairman, Veikhang Katamnao Longwui Pioneers bing, Advisors bing, Veikhang Khu Phangāwui Shanao Longwui President. Yongwaida. Shida khaksi ko. Veikhangli leida khalei churches bingwui pastors, catechists, host wui president, LOC wui convener, unit wui president, former presidents, kala hili rāzangkahai khararnao san, ojā ngarābing, ngasotnaobing, nathumli iwui khayākashi khami eina ngasoda, nathumli ringkaphā eina welcome sādalei. Ram hiwui headman, awunga kathingli kala awui otsangruma vibingli ningkashi kachungkha phongshokdalei. Ithum naoshinaobingwui ngareo ngahānkhui kakhavai kasā hili ngarāngi mung kashung mavā kashungla kachungkha lei, kha athumna ithumli avāva kasāda kai sāmilaga apong kachungkha eina ngachonmi kahai chiwui vang ningshi kazang haidalei kajila hāngluishitdalei. Ishiwui chief guest sāmida khalei Ojā Alfred li ningshilāka. Veikhang Katamnao Long hi 2027, sorry, 2017 li defunct sāsālaga revive sākhaungna. 2018 li ithum conference Nungshong Khunou eina haophoklaga aja hina, iwui term li hina kapaina hi. Da Veikhang khaung phangāliva cover sākup kahaina. Hiwui alungli ithum mung kashung mavā kashung 2018 wui conference wui eina haophoklaga aja rāshungda ana ithumli yangkhai kahai masālākmana. Ithumna expect makasā amount ana ithumli ngachonmichinga. Chi ishi program li sharuk rākhuibing katongana theida leira. Chieina ishi ojāli Veikhangnao saikorawui mathun eina ningshihaira kaji hi hāngluishitdalei. Kakhaneli TKS wui president itao Shimri Raising, ishi Veikhang Katamnao Longna teolāk kahai units na, sub zone na, thālala nali ot sāngarumlāksa, nawui atam kasak kayākha leisālala rāngarummi khavai da kaho chitharan mathān tathup rākhami vang ningshiya. Ali ngayurda ashiwui GS kala awui executive kathum zangda athumla rāngarummidalei, nathumlila ningshihaira. Ishi president hi, president na jida mina yangkharāli rarda katheina ngalā makhuiranga. Ajakum apei lamli khuihaoranu kaji hi Veikhang katongana wish midalei. Ishi Veikhang Katamnao Longwui hithāda mayonda khalei General Conference cum Sports Meet wui ningrinva katonga hili rālaga participate rākasā hi yuingai, khipākhashi thilaga ungkhangai units mazangsāmara. Kha khamataiya ningrinva ithum Veikhangnao chakmai thingroksa, khaminao thāda mapamsa, leishingroksa, khokkha yangkasālaga, teolala ngavaplāk eina, tight sālāk eina ithum khokkha yangkasālaga, khipākhana ithumli mamiknamla, machipatla, okthuivāsa, okthuingarumsa kajiwui ningrin eina ithum hi program hi khuikakāna. Kakhaneli mei ngareo ngahānla competition na, thālala healthy sālāk kahai competition ngasāsa. Ithumwui ngareo khangareo ngahānli yuikhavai kasāli, ngama kahai, khonchar kahai kaji ishiwuili kashokla mashokpapamna, shokra kajila kaphaningla maphaningmana, expect la masāmana. Chieina chingri eina leikashiwui alungli ithum mayonvālāksa kaji hi hāngngaiya. Ithum khanuithotbing, hikathā program hi ithumna school li masangkaphang knowledge, education hili sangkaphangna. Kha ithumwui avāvabingna khiwuivang ithum naoshinao, ithum khanuithotbingli hikathā kazipli khiwuivang mavāngasakngaithu kaji hi ithum thuklāk eina question sākhangai. Kha phangā hi kha kateili thāda compare sākapai, kha kahakli kazang ishi Choithar. Khangateiva thāda ithum Tangkhulwui alungli yanglu jiakha alunglaili pamsermana. Thāda ishiwui Veikhang hi teolāk kahai area na jisālala, Tangkhul katongana mayara da khuiya. Veikhang alungli kathem thangkhamei kachungkha shoklāk kahaina. Chi ishi Veikhang mangna maningla Tangkhul katongana mayara da khui. Ithumwui alungli ishiwui closing wui valedictory chief guest sāmiki kaji Deputy Controller, Weights and Measures, Government of Manipur, Ojā Shitsangmi, Choitharwui einana. Thāda athum ara maybe another 5 years retirement khuihaolapai, i exact matheithura. Thāda Manipur wui Weights and Measures li ana second na, state akhawui. Thāda ithumwui Executive Engineer, Deputy Chief Engineer, AE, SO, Doctor, ithumwuili medical doctor chishat chiko leidalei, kha phangā hili. SO phangā tharuk leidalei, EE kathum mati leidalei. Director wui level li ot sāda khalei phangā tharuk leidalei. Commandant li zangda lei. SP, Superintendent of Police zangda lei. Vei ishi kha phangānao, kateonao phangānao hili. Kachungkha lei, government employees 800 plus na. Door to door survey mavāmana, kha Hyderabad na kachāklila 800 plus kāda khalei government employees. Business sālaga success sākahai entrepreneurs kachungkha leida lei. Politicians la leikapda lei. Ithumwui alungli, Tangkhulli iwui theikhuili Guru mingpho eina Padma Shri mi akhana samkaphang. Manipurlila amang tara da khui iwui theikhuili. Khangatei i khalei mathemna. Ithum alungli achonthang Manipur State Game Olympic khangareoli bronze medal tākhui, Veikhangnao zanglākda lei. Tangkhul katongawui eina represent kasāli mi 15na medal samkaphang chili Veikhangnaola akha zanglākda khaleina. Da ishi Veikhang, iwui avāwui eina, ishāvāwui eina atungbingwui thotliva kathem thangkhamei tarā zangda lei. Lairik kachungkha matamkhuilala, yarui rin zangkathei tarākha shokhaina. Ara khanuithot ithum, na i officer sāphungra kaji maleimana. Kha nana ringda khalei mirin chi na khalatta ningyāng maungli, nawui avāvana nali ningyāng maungli khala kajipa chi ithum thuklai ning chumsira. Another 5 years, another 10 years li khararnaobing chi retirement tākahai chitharan, ithum khanuithotbingna replace makāsāshapra. Leilonlaga, business sālaga, shānglai pamda khaleibing chi, athumwui atam tāda masārarla pamkahai chitharan, nana ina replace masārarla kajipa chi ithum arui thuklai na kut machuk masangai. I lairik tamngailāk sāmhaowa. Iwui siblings bingli machuklaga. Iwui ishāvā eina ishāvāwui kachot hida ishāwo longnala kachungkha khuimi ithumwui katam kashili. Ishāvāna shimshimli vālaga kopi aton yorkazat. Iramwui thingna rā yorkazat. Aruila mathingrik phaningung i. Kha ishāvā eina ishāvāna ili iwui sākhangai chi masāmirarthu da i manurung harlamna. Ina matamra da ngasāmkahaina. Iwui ikto izarva ngarāli chumsilaga. I graduate kupkhavai, kala iwui further studies vākhavai da ili iwui amei kharar lairik matamlana sacrifice sāmi. Ya, ahum mapānna arui hili nganingda khaleina. Chithāda saklāk eina ringkakā nao sāhaoda 2017, 18 li ishi Veikhang ngalānao akha, lairik themlāk kahai akha, ali nganaomi khavai vangda Veikhangnao kachungkhali approach sālāka. Tangkhulwui ngachaili top li kashoklāka ngava chi. Ali khangkhui khavai Veikhangnao maleisāmana. Chiwuivang wukhananga. Kathem thangkhamei kachungkha khalei chiwuivang ringphai. Kha won nganlāk eina athei matheingailāk eina pamda khalei ali yangsangmi khavai vangda Veikhangnao kaphā chitharan maleisāmana. Last option maleimada ishiwui arui chief guest sāmida khalei ameili tāhānglaga ana nganaomiya. Ngalāva chi ithum ordinary person maningmana. Lairik kathem jiakha kathemli kazanglāka, top li kazanglāka. Chiwuivang hāngngaira rēlagala, kha amei marāngarumthukida, Veikhangnao katongawui mangāli ali masotmi ngayihaoda chi ina repeat sālaga hāngluishit kajina. Khararnaobingna, ishi Veikhangnaobingva lairik katamva ningsang sāra, kha katonga lairik makatam maleimana shimkhur. Kha ithum ara khanuithotbingli shimānphokki jira. Train chi mashimān khavai da angya ishiwui theme meikhaimi, ishiwui theme change maker kaji meikhai khami amei aran ai chihui. Kasāngkhat a hi acheina. Kha ina amei hochungngaida i mangachei khuitheithura. Ini khani, ina ali iwui kaphaning share sālaga anala mayāda, Veikhangnao, kala shida avāva maleilui kaji naongarā, lairik tamngailāk eina khalei, avāva leilala mangarinmiramda, hotnālala mangarinmirala leida khalei naongarā leiakha, katamnao tharāli athumwui monthly fees 50% ini khanina initiative khuilaga sponsor sāmira. Chili amei Akui L Shimray, amei Roger, Reishang Kasar, ZS Soung, Somung Kasar, athumlila approach sālaga athumla, mai katamnao avu chi ithumna arui 50% chi sponsor sāmira kaji kachungkhana mihaira. Veikhangnao kachikathāli approach masāranga. Approach la sārā sāra. Nathumli approach sākharā chitharan Veikhangwui vang, kala nao chiwui vang, thuklāk eina chungchimilaga khamayāmilu. Athum tharā china, lo zingkum tharā ngarumsangli, maku thumrā china, naoda thuikharar chitharan, mi avu china nao khanini thuikhanganao chitharan, Veikhangli lairik makatam, lairik matamkakhui maleisāluimara another 15 years li. Chieina Veikhangwui officers bing, khararnaobing, nana ngachon kashap eina tangda, nali approach kasā chitharan khangachon milāklu kaji hi nathumli saklāk eina request kasāna. Achiwui, ishiwui lungkui kashun hi term kapeili kashunna, kum kachida mashunrarthuda. Khareli, ithumwui 2020 li Khangkhui Khunoli shunna. Ajakumla lungkui shunlāksa da ithum lan maleithuda, ngachonmi khavai phāshang pāda sai. Chieina ishāvā Tomiya, Nungshong Khunou einana. Ali samkaphang chitharan ana maleimana, mamirarmana, khikhala mahāngmana. Ning haklāk eina, nathum mathālāk eina thānlu, nathumli atam kachida katom chingda lei ina mira da. Ithumwui mangāli athang lankahai lungkui chi, ngalung chi, ishāvā Tomiya, a hi arui midday meal Ukhrul, Government of Manipur ana chi Ukhrulwui ana in charge khuida khaleina. Chieina ishāvā Toli, ishi Veikhangnao, kala ishi Veikhang Katamnao Long shong eina ningshira kaji hi, nali hāngchiphunli shitdalei. In return ithumli nali khikhala mamirarmana, kha katom mikahai chiwui vang nali ningshira. Khanaowa sāda, i hi last pa hi prepare kasāli, imang prepare sālala, thāda mingli char ungnanai, ungnanai sāyang, kha maungmara chiya. Arui ina khani kathum chi practice sākahaina shimli. Veikhang Katamnao Longwui President, ili 2017 li kapangkakāna. Laga chila Namphu eina kapangkakāna. Laga term peilaga second term la ishiwui executive kachambingli, kha sāmilāklu jihaoda, saklāk kahai akha khanina shokhailala kacham katongkhana ithum phungluida, zingkum tharuk phungrākahaina. Iwui executive sāda khaleibing, ili ot sāngarumda khaleibing athumli ningshi. I hi akhon chuilāka, malungla sāshilāka. Marakhali ina athumli maungshung, ot mavāshung, maungshungthu kha, kharot kahaila lei. Tarākha chi lei. Thālala iwui khangachāna da theida athumna ili mashānkhuila, thāda full support michinga, chiwui vang athumli ningshi. Veikhang khaung phangāwui awungabing, VA bing, chairman bing, longnaowui president, thāda church wui kathānnaobing, pastor, catechist bing, thāda zingkum tharuk rākahaili, nathumna ithumli atam kachida katom milaga rāmikahai chiwui vang kachangkhat ningshiya. Hi iwui Ringphāpam Kasar i hi Veikhang Katamnao Longwui president akha sāda hili speech khami hina khanao ngasāra. Ina president ngasāmei sālala, zangphungkida leida khalei, ili nganuimeila, rarmeila, president kala awui colleagues bing chili iwui 100% support mira, kala Veikhang Katamnao Longwui president sānganā sāhaida i emotional attachment khuikahaina. Ina Veikhang Katamnao Longwui philan hili atam kachida khayāshira. Kala iwui thishurli rāphungki kaji kathānnaobing chili ina atam kachida khayākashi khami eina ngasoda, ina katom chingra kaji hi iwui commitment na. Veikhangwui khararnao san, nathum kachang, nathum katongkhali ningshihaira. Veikhang malingmeiranu, suikatā mangasāranu, atam kachida Tangkhulna ngashan kharā longnao sāchingranu kaji hānglaga kupsanghaora. Leishilāka, kha ichichāwui atam ngavaoda, iwui atam hina khanao sāhaora, ningshilāka. Presentation tamkhuilāk haoka. Thāda yarui chotlala khangmilāk haolu. Khare sāda ishiwui chief guest, ameili ishiwui VK Lushong eina teomeikha leikashi ningkashi sāda pānglan mingai, chieina ameina mangā vākashokda kharā khuimiranu. Atam mashaikhavai, thāda thakmeida taosa, yaruili kachungkha shaikhuihaira. Kakhaneli guest of honour, itao, nana hi vākashokda kharā khuimilu. Ina, hiwui next li Veikhang Hangvungnao Longwui President kala host hiwui headman, Awunga Khathing, LAW Khathing. Ina aming hāngkahaibing china, apam hili rāngarummida leiakha, thāda hiva kharā nganingmihaolu, laga thāda ngairon, avuvu kamanlaga phat, atam mazangkhavai sāhaosa. Veikhang Katamnao Longwui pioneers bing, T Roli Vareshim, Mayarchung Kasar, Joseph Mashangva, Mingthing Kasar, K Ngaran Wungnaongam. Chiwui next li ishiwui advisors, Taichikas, Shimriso, K Ngaran Wungnaongam. Thāda rāmamanhaosa yo, ishi hi atam waste masāluisa. Assembly Speaker, Aso A Chihui, a hi mapamthura, LAW Wungreiwung, Assembly Secretary, chieina Maya Kasar, ishāvā Tona li hiva kakāmilu. Chiwui chili KS Alex. Shangnao chi mashungda leira, khuida khuiya. Mashungsa, hom suya. KS na, sangza. Choitharwui headman. Shimreiyo Shimrei, Chairman, Khangkhui Khullen. Ningreingam Kasar, Headman, Nungshong Khunou. AS Wungpam, Headman, Khangkhui Khunou. Wungreiso Kasar, a hi ishiwui Veikhang Katamnao Longwui Games and Sports Secretary sākasāna, anala apam hili pamkha hiva kharā milu. Chieina Kenenson Kasar. Chiwui thili ZS Wungnaopam, former president. Chiwui thili President Choithar Shanao Long, President Khangkhui Khunou Shanao Long, President Khangkhui Khullen Shanao Long, President Nungshong Khullen Shanao Long, President Nungshong Khunou Shanao Long. Chiwui thili ishi Veikhang Khaung Matiwui catechist bingnala hiva kakāmiserlu, laga pastors phangā. Chieina Winso Chamroy. Ishiwui, achiwui program hili ana laa sāmira. Winso Chamroy. Awui thishichangli Yuimi Vashum, General Secretary, Tangkhul Katamnao Saklong. TKS wui General Secretary va hi avavana ishi Khangkhui khunona, ala Veikhangnao kathāna ya. Ara ishiwui chief guest na khami miranu, ashi mi kathumli. Ishi Veikhangwui eina, achakumwui, atam hi machāthuda achakum hi sports hi ngarailāk kahaina. Achakumwui matric exam kala class 12 li, athum hi excellent eina khaungna. Chieina ashi kathumli ithumna appreciation certificate hi mingaiya. Chieina athumna kharā khuimiranu. Aming chi. Ungchip Shimray. Ungchip Shimray, a hi Khangkhui Khullenwui einana. Kakhaneli Chanmipem Awung Chihui. Khangkhui Khunuwui einana. Kakathumali Rampha Awung Shimray. Ala Khangkhui Khunuwui eina papama. Ishiwui pam rāthu jila. Ai, cho, thāda so. Yarmi lam, matan nang tu. Chili Yarmi Shimray da Khangkhui Khullenwui eina achonthangwui Manipur State Game Olympic li ala air rifle shooting li participate vāsālaga ala bronze medal kakhuili kazangna, kha ala Tangkhul minaora. China khanaong sāhaora, ningshihaira, nathum saikorali, zingkum tharuk katom rāmi kahai chi, kachangkhat ningshihaira ko kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshihaira. Arui hi, ishiwui host wui president na atam makhuichaoranglaga ithumna darkar sāphalung kaji. Hili Vision Hospitality da ayarwui eina ishi Tangkhulnaona head sālaga pamda khaleina, a mashā hi, hili ithumwui TKS wui, ishiwui achiwui guest of honour li ngasolaga rāda khaleina ana. Awui benefits chi just maximum 2 minutes thāda highlight sāmingai. Chieina darkar sāakha ishilila thāda hāngrāsālu, ana hāngkahai chili. Thāda ali 2 minutes vang atam midalei. Hello. Ningshinaira thāda atam khamiwui vang yang. Ishi hi arui Delhi li Visan Hospitality da ithum North East wui vang ithum school akha shomida leiya. Arui 10 pass sākahai kala graduate pass sākahaibingwui vang ithumna otpam mida leiya. Firstly, 2 month course ishina train sāhailaga chili ithumna otpam hi thāda hāngsangmi mamanlaga athum hi career hi haophok khavai hina. Chieina kachikathāna class 12 to graduate kupsanghai, 10 to graduate kupsanghailaga otpam leila pamlei kha ithumli contact sāmilu, ishina nashili train sālaga otpam phāsangmi khavai leidalei kachi nathumnala ngasotnaobingnala thāda contact leiakha hāngsangmilu. Job placement hi 100% na jida thāda misunderstand la masāmilu. Chieina nathumna contact sāngai lei jiakha iwui kathānalila number haimi sākahai kachila kala ilila thāda contact personal einala sāmipaira, ningshinaira. Khayāshik baiya ishi Veikhang Katamnao Longwui President, Mister Ringphapam Kasar, nali kachungkha ningshiya, nawui atam emotional sālāk eina nana yaruili platform hili nganinglaga nawui thuikahai khararchan ithum nganālaga phaningkakhui kachungkha samphanga. Langmeida nana zingkum tharuk President akha sāda phungrākahai hili ithumna zakkashila khikha matheikhuimana, nawui khamathā kachungkha theikhui papama. Langmeida ithum leida khalei ngasotnaobing nathumli hāngngaiya kajiya, zatvāki kachili ithumnala awuili tamkhui kapai kala executive bingli tamkhui kapai leikha ithumnala tamkhuilaga zatvāsa kaji hāngngailuishitda lei. Ningshi kachangkhat haira, amei ringphāpam nali, next lila kapangkha luishit khavai sāluishitsa. Ara. Arui Nungshong Khullen Student Union wui President na atam rākhuimiranu, chiwui thili Nungshong Khullen wui Headman na atam rākhuimiranu. Kala chiwui thili Haola hi Nungshong Shanao Long wui eina leida lei. Athumna chiwui thili atam hi maron maron eina rākhuimiranu. Ningshilāk haira, ishi host li atam hungda khami vang. Leikhayā ngathor, yarui nathum saikorali welcome sālei. Zingyat hiyākha khamathāwui lungli hithāda ringphālāk eina ithumli rākazip khangasakwui vang ithumli kasema Akhavali rimeithuida ningshiya. Aja rāngarummi kahaiya, khayāshi khangaiya ithumwui Honorable Chief Guest, Shri Alfred Kanngam Arthur, former MLA 44 SC Ukhrul, kala khayāshi kapaiya Guest of Honor Mister Shimri Raising, Tangkhul Katamnao Saklong, kala anili rāngarummida khaleiya colleagues bing, kala ishi VKL wui ramwui eina rāda khalei Hangva wungnaobing, nathumli ringkaphā iwui welcome sālei. Aja 19 VKL Conference li Chief Guest kala Guest of Honor sāmida khalei ani khanili ishi host na Nungshong Katamnao Saklong na ningkashi sāda, ningkashi kala leikashi khutam sāda, kateokha present sāmihailei, nanina teonaiye, haknaiye, khalan kahai masāmila, ningai horchamrina receive sākhuimilu kaji hi ishi Nungshong Khullen Katamnao Longwui on behalf eina kahāngna. Anina mangāshong rālaga ishiwui presentation hi anina rākhuimiranu. Rimeikapta Shri Alfred Kanngam Arthur, former MLA 44 SC Ukhrul na rākhuimiranu. Kakhaneli, Mister Shimri Raising, Tangkhul Katamnao Saklong President. Ningshire. Aja zatvāki kaji program ringphāmei serranu, ningshilāk haira. Nungshong Student Union wui President li ningshihaira. Arui atam hi Nungshong Khullen wui Headman atam khuikhuimiranu. Kala chiwui thili Haola, Nungshong Khullen Shanao Longwui eina leida khalei chinala ngarānmihaoranu. Atam mazangkhavai address masāluike. Arui ithumwui khayāshi kapaiya Chief Guest Shri Alfred Kanngam Arthur li ishi khuna presentation akha mingaidalei. Chieina ishi present hi mikhavai ishi Chief Guest na va mangāva kharā milu, ningshira. Haolawui vang, Nungshong Khullen Shanao Long na atam hi khuimihaoranu. Leikashiya avungra laa sāmikahaibing nathum saikorali kachungkha ningkashi midalei. Nathumna nathumwui ngalang kazār kayākha leisālala, Veikhang Katamnao Longwui vangda nathumwui atam chikatlaga zimiksho nathumna ithumli sāstheikahai, langmeida Ojā Alfred li phoksangkahai saikora chi nathumli kachungkha ningkashi midalei. Varewui sokhami nathumli tāshungmiserranu. Now we'll have a special performance from Winso Chamroy. Winso Chemrei, you may kindly come and take your time. Hello, check. Hello. We Are the World. Winso Chamroi ana ithumli We Are the World kaji laa hi ningyānglāk eina sāmikahai chivang ningshiya. Winso Chamroi hi a hi Halangnaona. Akhon shāshon, azak theilāk, aja Veikhangli azak rākathei. I mi kahak da khuisai. Hada mi vāchālākda leiya. Ishāwo Vareyo, Ishāwo Vareyo Khunu ana kahāng thāla, pikrashu champrana kaji chi hili ne wo hi. Ningshihaira. Arui atam hili ishi Veikhang Katamnao Longwui President li atam mida leiya. Kala chiwui thili Veikhang Hangva Wungnao Longwui President la chiwui thili atam rākhuimiranu. Kala aniwui atam kupkahaiwui thili traditional show hi leida leiya. Traditional show hi Khangkhui Khullen Student Union na, Khangkhui Khullen Student Union na atam la khuimiranu. Hiwui volleyball court hiwui ngalemshong hi ashina atam hi kharā khuimiranu. Machithat kapai vānglāka. Sorry sāhaira. Athang chi iwui ina list semkahai machine na phanthuida phone li type sālaga makapai zangkahaina. Ishiwui Veikhang Katamnao Longwui advisor sāmi kasā kala ishi Choithar 12, Choithar DCC wui ADC member sākasā Amei Mark, nana hi vākalaga ithumwui memento hi receive kaka sāmilu, ningshinara. Athum mi matiwui aming pāchaokharei na. Amei Chonmi Raleng, Amei Ningkashung, Kharkhui Raleng, Khayui Raleng. Ashi mati hi aja chief guest kapali rākha katom kaili katom lem themna. Kha ashi matilila hili stage vak kakang sangai azingli kapambingnala. Laga memento receive kaka sāmilu. Hipa hina ishi UTSA wui Vice President na, thāda ngashan kasāna. Chonmi Raleng hina UTSA wui Vice President na. Kakhaneli Amei Ningkashung, ishi UTSA wui Referee Secretary na. So next li Khayui Raleng, ishiwui UTSA wui Joint Secretary na. Next li Kharkhui Raleng, Publicity and Information Secretary, UTSA. Ila UTSA li zanghao, aja chief guest pala UTSA li zanghaoda athum hi kachipali rākatom khala ila phap katam tāda khaleina aruila. Ara matharkhuira chi. Joining share. Hello. Veikhang Katamnao Longwui President na latluida atam khuimikahai kala arui hi ithum hi Veikhang Wungnao Longwui President na atam rākhuimiranu. Ana atam khui mahunda leilakha Khangkhui Khullen Student Union na traditional show sāmikida leida khalei hila ready kha sāmilu. Oh, aruila hi akhava dawe. Ishi Veikhang Hangu Wungnao Longli Vehicle na invite sāhaoda ina thāda. Kateonao khi maningmana kha envelope akha thāda President na hand over sāngaiya. Ningshihaira Veikhang Hangu Wungnao Longwui President li. Arui hi ithumna traditional show, Khangkhui Khullen Student Union wui eina traditional show hi yangngarumsa. Khangkhui Student Union, nashi mungmi fulo hi mangā shong akshi shong hi kharāmi fulo, ishi aja hiwui chief guest eina guest of honour na nathumwui azak khamathā chi kala nathumna hili traditional show rāsāmikahai theilaga yangngaina haokhuida nathumwui zangmai eina ngasoda hi, hiwui mangā hili amu kaprungngai da hāngda lei. Hello, hello. Shanaobing chithāda kateokha, hiwak shokmeilu, hiwak shokmeilu. Shokmeipai frei. Hello. Ningshilāk haira Khangkhui Khullen Student Union. Arui atam hi ithumwui speech, guest of honor, guest of honor, Shimri Rising President, Tangkhul Katamnao Long Shillong na atam rākhuimiranu, ana, Tangkhul Katamnao Long Saklong. Ana atam rākhuimiranu, ana atam rākhuichaoranglaga, ali ngayurrāda khalei, awui otsak rangmabing hili mangāli pamda leiya, athumla akhashi nganingkāmiranu. TKLS wui eina rāzangda khalei, kala, ai, nganingmi phuna ya. Okay, ningshihaira. Arui atam hi ishi TKS wui atamna khuimiranu. Kala awui kupkahai thili ishi ajawui khayāshi hiya, hiwui 19 kakashunga conference, general conference wui masona atam rākhuimiranu. Sāhaira yang. Sālala teomeikha thāda khangarumhaosa. Kasā hili kakhangwui sāman leisāra. Rimeikapta Tangkhul Katamnao Saklongwui on behalf eina nathum saikorali ringkaphā conference wui greetings midalei. Ina khayāshi phalungki kajiya, ajawui masowo, Shri Alfred Kanngam Arthur, former MLA 44 AC Ukhrul, kala Nungshong Khullen hiwui awunga, kala village authorities bing, neighboring villages, Veikhangwui headman kala chairman bing saikora, Veikhang Katamnao Longwui president ithāo Ringphapam Kasar, awui executives, kala Nungshong Khullen hiwui president, Katamnao Longwui president kala awui colleagues bing, kala Veikhangli leida khaleiya TKS wui federating units kachivawui president kala executive bing saikorali khayākashi midalei. Chieina ngasoda rākazip kahaiya pastors bing, church wui kathānabing, Shanao Longwui, kala association ngatateidawui kathānabing saikoralila khayākashi phongshokngaidalei. Atam hi athang Veikhang Katamnao Longwui president na kasāngda khuihaokida iliva minute akhamang khamina. Chiwui atungli ishiwui chief guest wui grant speech leiluihaokida ina shulāk eina hithāda kasātsangngaiya. Aja Veikhang Katamnao Longna 19th General Conference kashungda mayonda khalei atam hitharan Change Maker kaji hi eina tuikui sālaga mayonda khalei hiwui alung hili rākazip kahaiya khararnaosan khanuithot saikorali hithāda challenge sāngaiya. Lecture khamathāthā kachungkha nganāya, speech khamathāthā kachungkha mingaroka. Kha otsak eina ringkachithei hina vāthaohaida Tangkhul luiram hili. Chikathā chiwui vang eina khararthotna athumwui kashap chi sāhaira. Khangachei chiwui alung chili athumnala ngachei rāmi mamanda shongfala mathālāk eina semhaira chang, chi part of change akhana. Arui Greek wui philosopher na hāngkahai thāda, "Change is the only constant thing" da kahāng chi thāda, mangacheilākla leichingkida khalei chiva khangachei hina. Da hithāda constant sālāk eina ngachei ung ngachei vālaga leida khalei atam hitharan khanuithot ithumbingna machukkhuisa. Veikhangwui luiyam hili hithāda kashunglāk eina okthuisāla. Veikhangnaobing aja athang nashiwui president na hāngkahai thāda lairik kathemnao, doctors, engineers, khangatatei apong eina academic field eina excellent kachungkha produce sāda khalei hili Veikhang Katamnao Longna thānsāla. Kha aja khiwui vang eina hikathā tangmangting eina teolāk eina leida khaleiya longnao hilila hikathā kathema khamarāka kala kathāna shokhaokhala jiakhava wortam, education hina khuikharāna da hāngngai. Wortam hi maleila ithum ningchuk khangatatei kachungkha ithumna sāthei vāthei sālala mavāshungmana, mapeimana. Okathuina reisangda khalei hiwui alung hili, okathuina chuikā mamanda khalei hi wortam china ithumli themkhui maman, theikhui mamanlaga otsak eina sāshok ngasakda khaleina. Chieina wortam hi ithum atam kachida priority akha ngasāda, khanuithot tamda khaleibingnala, Khararthot tamkhui kahaibingla, matamkhui leikahai ava avābingla zangzangda, ithum katongawui collective responsibility kala priority chi education hina. Chithāhaokada katamnaowui platform na, katamnaobingna sāchitheida khalei mong mavākapei kachungkhala leira. Kala kakashung chi alung chili nathumna mathei kasā kachungkhala theikhuira. Ina ikhalattawui example akha hānga. Shimri Raising ina TKS wui president sāda iwui khangazan kachungkha theikhuira nathumna. Iwui khamathāla theikhuisālapai. Da khangazan chili ili hāngmashatlaga, hāngkateoda ili phei ngaphok khavai sāakhava, khangachei chi kachi shongvāra, khangacheiva ngacheira kho. Chi maningthula ili ngazanda khalei chili nathumna katommilaga, as, ikato, inao, amei, hina phāmeiki jida da katommi ngaroknisi chiva khangachei chila akha leiluira kho. Kha mataimeithuida ngacheiki kaji chiva, iwui otsak, iwui chānhān lāhān eina yanglaga, theikhuida khalei chiwui alung chili, khangazan china nawui mashungkhui khavaiwui pheikar ngasāda leiakhava, iwui weakness china nawui strength ngasāda leiakhava, that is the positive change. China, chikathāwui khangachei chi ithumna khanuithot akha sāda yangki kaji. Kala chikathāwui khangachei chiwui alung chili sharuk khuiki kajina, kaji chi hāngngaiya. Speech li khamathāthā tui matuilaga otsak eina mazangkhararda hāngda khaleipava, arui politician bingnala, past ojābingnala, khangatateiwui social workers, any field eina, athumwui expertise chiwui alung chili ithumli tamchitheida lecture hiva khanganāla manganāngaimade. Khanganāla nganāsāna, la makashāla mazanglui kaji theiya. Shāser kahai, theiser kahai kha masā chi. Hina. Chithāda sāda Veikhangli leida khaleiya leikashiyabing, khangachei chi khuirāra jiakhava, na iniwui ningchuk mindset hi positive attitude eina ngacheiphoksa. Kala nawui lifestyle, nawui living standard chi upgrade sāsa. Mili bichar masāphasa, mili mayangrephasa. Khalatta ngashanzanglaga, ina zatda khalei, ina sāda khalei hina Tangkhul luiyamwui vang, kala Veikhangwui area hili reikasang khuirāpairala, khangachei chi khuirāpairala kaji chi khamachuka khanuithot avava ngasāngasakngai. Khararthotbinglila hithāda hāngngaiya, avavabing. Nathumna sārāmi kahai saikora chiwui vang ningshi kho, hānzat akhava, atazan chili atam chāda. Ina leishilāk kahaiya iwui ikto Shimri, Tangkhul Katamnaowui avāva sāda khalei, Nungshong Khullenwui awunga Meikhathing, Choithar eina Nungshong Khunokwui awunga khani, Khangkhu Khullenwui chairman, kala TKS wui executive council members zatda khaleibing, tailāk eina aja VKL wui president ringphāpamda thānlaga VKL executive, kha sak mataimeikapta rākazip kahai area kānshokta rāsālala, rāzangda khalei nathumbing vang iwui message. Achakum term akha zingkum phangā ina MLA sāi, i khipākha shikuilila chief guest la masāsā, masāsāla peikahaina. Achakum Nungshongli ina hina kakhanena, kachāng akhawui lungli. Achonthangna itao Christopher wuili kāiya, aja hāngna rāmilāklu jihaokida, thākada. Panglāk eina, marālāk eina mahāngphokrangkha ringkaphā akha hānghaoga. Ringphāpam tok cho, amei cho, amei cho, ara, chingri haora jila chipa chi. Kachamsang kahaina. Achiwuilila pheichak hi chi haola jihaoda hila cham kachamsangli phre ina theida lei. Makakawui ta kasā lei issue chi. Thalla makhami masāpaithukida khongnai pashi shireida khalei chili teno. Iwui kha shirei mi, ngarummihaolu da kha shirei shokmi lei. Asham machi thāda vākukupli kathā sāni khalei adjustment chi yangsa. Kachi pashina kala mahimira, wi yangpai kachi pashina laga TKS wuila zangser kahaina. Chiva asham kachangkhatna. TKS wuila, nashi kukupwui valedictory wui, khikhala pachi aru khito amei Peter. Alila machihānlu, chamlāk kahai mina. Laga ngatarti kahai mina. Chieina machihān thāthālu. Honda wui tolop chila mangchangda ithum pali poshan da leida khalei mina da. Chieina machihān thāthālu. Aja ina tengwui khami kaji katong PhD, humanities subject akhali PhD khuiphungda nana. Chivak vāra rocket science tamra, mong ta thāthāmara jitla. Ithumwui Tangkhulwui problem hi. Laa sāsai, i, zingkum kachungkha. Ishāvāna aruihonla, ishāvāna lokmi sir, iwuiva. Ningkachāng katonga Calcutta wui eina ana, atata shaya phungmira. Mina makasing, system la katonga ana, manarimrim ana khungmilaga, ai, ishinao vang, ishinao vang da, laa sāranu da. Ana katomlaga, laa sālaga, ahead of our times, thāda ningchāng phāphālaga, thāda John Bon Jovi yang, chang, Deep Purple yang, chi atam chili, thāda ningchāng, thāda yanga Whitesnake hi chi chi da kaphaobing chi yanglaga, ai, ili hithāda okthuilākra laga, leida khalei katongkhali thāda ina ngachonpaila ngachonrali thāda, laa sāvāra da sālaga, shimwui lan eina TKS wui cha NSF kathāda, ANSAM kathāda, TKLI kathāda, ishili ningchāngna de, ishiwui band chi. Khiwuivang khala jiakha khalem eina ishina laa khongmira, athumna fund drive sāra, chitungli ishina pheisā tapsangmili fu kajina, laa sāzat khami chi. Ishāvā ishāvāna iya, ishi naongarā laa kasā miwui yang tanmu hibing iya, chamthira kaji. Varivarana, mi avavali kachichāwui sharuk yarkhai leipapamei. Ina iwui goal in life, iwui mirinwui shongza hina da phaninglaga, laali iwui my everything milaga sāi. Ngathor ngashun ngayā thāda, mapi mapamla zatlaga khangaruila tarākha ngarui khuihao, chi atam chili. Thuishap eina leisāhaoki da chang nathum thola hi. Kha aja mikumo hi experience kaho hi sakmeikap kho. Experience hili mi hi regret kaho hi. When you live in regrets, it means you are a failure. Na regret leikahai atam tharanli, it means that you have no hopes. You have no faith. Regret maleipaimana mi hi. Regret leikahai kaji hi achonthang ina itao Christopher wui kakā chili hānga. One life. Varivarana ithumli okathuili mirin akha mimana kho. Just one. Akhamang mida leida khalei chili, are you living a worthy life? Na kakashung mirin ringlāk leila? Can you be an example to anybody? Hi Veikhang area li rāda khalei khanuithot nathum katonga. Nana nawui mirin ringda khalei china nawui nazar ngarāli lapai, nakatui ngarāli lapai, nashāmei, nashāchon, nashāva, nashāvā, nashi youth society li lapai, Veikhang area li lapai, Tangkhul area li lapai. Can you be a living example? Ngatartik kahai mina. Hai, mashunli zatta. Shitsanga ne, ava, ali shitsanga. Ta, hili rākazipda khalei ishi khanuithotbing, nathumbing main, naoshinaobing, ikato izar ngarābing, iwui naongarābing. Nathumbing, search your heart. Athang ishi ikato Shimrei na hāngngaira mathālāk eina TKS president na. Nathumna function zatda khalei church kakā hi, iwui nao pāna haida, iwui nao hi maripna haida, arishaina haida, si makānamra, Bible atam olo da kachiho tarākha lei kho. Iwui family la lei. Vātamkhuilaga hanunglaga church li ana pastor sākahai atam tharanli, ana if he continues his ways, ngathum ngathumda mang, ngathum ngathumda pā, laga pastor la sā church la kā jiakha, ana matuida khalei atam tharan chili manglā zangzangrala se. One word will you listen to? Solākhala manglākhala yuikhuirala jina. Yuikhui sākha thākha chi dharma chi thākha chi, I don't believe in that faith. Varivarala maleimana thākha. Mi china pā phāphā, sā phāphā, ningkachāng katonga okathui ningkachāng tekhamatei katonga sā phāphālaga, chief guest sāda vālaga, hey, aphaba toushe kho, chinaongarā kho, vānaongarā kho, ringrumki ji kho, shitsangla nathum, khiwuivang ho, nathumna mirin manglā shimān khavai vang kahola jina. Ringphālāk. Aja ina kahāng ili mosā, mamiya thāthā kajina. Iwui mirin 5 years ina MLA kasālaga, government function lapai, village wui lapai, i kali chief guest sāsā nathum shā, kashā sāmang khalei. Masāmara then, because I am not worthy. Mi hi, you have to be worth it. Nana worth sāphalungda, you have to be worth something. Nana vāzangki kaji apam chili, mibing chili, nana nawui mirin vang sālaga mibing chili, life touch sāmilaga mibing china, as cho, ilila inspire sāi, ringphai, nganingkhuira. Let me be a change maker kaji kakhalat chi. Chi change maker sāmishapki kaji mi chili nathumna holaga, primary school ojā akha, Veikhangwui lapai. Naongarā successful sālāk eina zatda khalei primary ojā pa chi hola, chowkidar pa chi hola. If he has lived a worthy life, Varivara kazang mirin, kala okathui apongli la nganingtitlaga rākahai mi, mi pa china rālaga nathumli example ana rāhāngchithei shapra. Awui mirinwui life wui. Wrong person na ili nathumna hoda khalei kachangkhatna, you are calling the wrong person. Whole life, ava avāwui khonshat kaphung taipaina, ava avā sākachang okida, khonshat makhamiwui tui matei, seihā sāmi chinghao. Khonshatmiki kaji mahutli. Pāki kaji sharuk katonga pālagala. Ina itao Christopher wui rāthong chi 29th December li ina hānga. God seldom gives second chances. Mikumo mirinli second chance pak masamphangmade. Only one life, one chance. Mirinli second chance, third chance, fourth chance, fifth chance, ithum kathāda ine. Thiserra, iwui ngasotnao katonga. Iwui bandmates, iwui laa sāngarum kasā, founding members katonga thier imang ringda khalei. Alone, one person imang ringda khalei. What am I worth? Nothing. A worthless person. But for God, each soul is worthy. Varivarāwui vang manglā akhala matai darkar lei jihaokida, kala ishāvā ishāvā vang aniwui nao zanghaokida. Ina pam ripi sālala seihā sāmi. Ngathor thak chi ishāvāna pung mati makhai phangāli seihā sāmi. Ina bottle haipi. Thālala makharamra seihā sāmi, seihā sāmi, seihā sāmi. Nearly ara 20 years kakazang kajire. One fine day, thāda shapaira, thāda shapaira, thāda hertai phungka, herta kahai thongan china, i politics sanghaoda marālākmana ya, i election nganingra dala, thāda accidental case ne. Rā Delhi wui eina na makhanganing masāpaimara 2011 li thāda suddenly airdrop sāpha nganing phungra. Nashāvā mut na nganinghaoda highest family Congress wui. Mungsai ashina India. Manipur la Congress na mungsai. Ung nganinglu, na mung nganing masāpaimara da. Chitheikhui shitsang leo matheimana. Mamayāmana da kasāng nunghar fi. Nunghar, nungharlaga election rākazangna. Athang hānghaola. Tangkhulwui mirin. 38 years is enough time. 38 years chili matheithurakha, each 5 years li tamfurala. Tangkhulwui mirin ngaheo zatfurala. Yaothui zatkhanao furala. Apam katongli yaothui vālaga irat lei kho, kathā nashi khi vātta lei. Matheimala. Zākhavai mangkhavai maleithura chi matheimala kajina. Mashun makhui mangvāthura khipākha, we are all worthless today. Why? Khiwuivang khala kajina chi. Why is our life like that today? Na iwui mirin khiwuivang khala, zero eina haikahai khiwuivang khala. I kathāda. Chang i kathāda. Pamkhongli zangpam i kathāda hi. Achālakhawui thot eina yorzāra shum. Yaruili yorzālui, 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 yorzāluilaga. Shongfali ina mirin phitatai phunglaga. Asham i kashok atam tharan ina kahānga, ara hiwui junction li ina mi khani phitataoga, phitatai phung i shokhaoga. Shokkahaiwui thi chili, ara shokshokngai phunglaga. Kazingrao thāda chang hili matuita kaji katong matuihai phunglaga. Nathum theiki kaji maningna chang, ina phittat na khipā theira, thikahai khani china theiki kaji manda. Animang zatsaoda shaothathaora kupaira, yo shokhaira. Nathumva, hili nganā kaji nganākhui phunglaga. As, manglā mathuklāk eina ithumli rāhāngchithei, khararchan rāhānga. The only people, okathuili mashungngaida hāngsālala the person speaking, laga iwui Varivara. Kapikta hāngsālala, kamatuiva, kala awui Varivara. Khani china mang katheina, khangatei, preiva nangla matheipaimana. What is in my heart, who will know? Iwui wuklungli kazang khipāna theira khala, dan khipākhala matheilākmara. Oh my God. Ishāvā ishāvāwui seihā kasā manga, ishāwongarāna ming phokmikahaiwui, seihā sāsangmikahaiwui, chiwui value, chiwui worth, Vareshina kajiwui seihā sārāmichinglaga ina kahāng chi, chiwui vang eina iwui Bible verse china makhamlai chi. Psalms li, third sāri kaina, awunga Davidna hāngkahai, "I was young, but now I am old. Yet have I not seen the righteous forsaken nor his seed begging bread," chi. I nganuilāksai. Ara i sārāhaira. Athit lamna. Kha ina okthuirākahai mirin alung hili, mashunli ringrākahai mi chili, awui mirin manothāmimana kala awui naothot vāshungda pokazā mirinli maringmana jida. Forsake masāmimana Varivarana chi. Awui ayingarāna kaphā sāmikahaiwui sharuk free eina ilila mahormihaithu kaji. Imangmana ishi shimkhurli kapā hi, nao shini, shini ungchāli totally kapā kaji inda. Khayākhameikap kaji apamli khangkā khami chili ili papam. Mikumowui pangshap eina sāshok kapaiwui ya, tarākha maleimana chi. Everything is built on faith and hope. Miwui mirin hi faith eina hope leiki kaji hi. Hope khalei hi faith leiakha, shitkasang leiakha hope khaleina da. Kha faith leiki kaji hi, without God, there is no faith. Varivara maleila faith va maleipaimana. Varivara zangranu jiakha, you have to live the life that you speak. Nana matuida khalei mirin chi na ringphungra. Matuida khalei, hāngda khalei, nana zatda khalei, sāchitheida khalei miwuili, mina nali ngashan kayangda khalei chi na chi ringphungra. You have to be that. Then God is with you. Automatically God is omnipresent. Omnipresent means everywhere around you. Apam katongli zatda khalei, especially in your soul. Manglāna va theida leida. Arui nathumna, ina khararchan tarākha hānglaga nathumna, ina iwui wuklungwui kashenga khamashung tui matuida leiakha, nathumna khanganālila mathālapai, chakshilpai, mahāngrarmara. Kha nathumwui manglā chiva ringda leida. Your soul is alive. That is our faith. Soul chi ringda leihaokida soul chi Varivarali ngazekda leida. Nawui soul pava. Inava matheimana, we don't know. Kha soul va ngazekda leihaokida ina kapikda leiakha, nathumwui soul bing chinava, ai chi Alfred chi kapikda leiakha, akachang makhaning hāngphāphāda lei kaji chi, Varivaraliva intercede sālaga hāngda leihaokida, iwui shongza chi mahairala thākha. Will my children be blessed? Will my path be blessed? Iwui shongfa, kala nathumli hiyākha rāhāngda mangmada, kali vāthanvāki kaji, athang kahāngda, shongfa makhaleili. Mama chi thanvāmi phungka, tangkhamangli vāthansangkhavai vangda. 38 years, enough time. Tangkhulwui mirin kuphaira. Nathumna mashitsangngaithula, shangshak kapāva china rāhāngngai, laa sālaga, aishi assembly li pam jiakha, ayarli shokpam jiakha, lobby kathāli pam, akhana, asnava laa sāsai jimo, laala sāchithei cho, tala cho, thāda haophok kakā atam tharanli, thāda shi, thāda by chance eina rākakāna kaji mong eina thāda laa vākpa. Longnaobing kathāda samphang sālala, ava laa sākasāmida jihao. Kayākha malungvāt marao nathum chuk machengno. Hi vākpava kathi kharing, rairai sāra, ila akhana. Da phaning kazatlaga, ai, madi ishei yam heibani, ishei tauraga lākpani da. Kaikhanava, MLA kaikhava, ai, ava matuitheilāka, laa sāsāhaokida matuithei jihao. Laa kasāliva mamatuimana ya, laa kasāliva laa kasāmada. Guitar phuk chup tālaga laa kasāmada. Na hili winsow chamroi jathang, rālaga iwui khamatui thāda matuipam manin thum athang zatsarai ya. Mamatuitheilākda leimara. Laa sāthei. Laa sākatheibing mamatuitheimada. Mamatuikālāk sāmana. Stage ko makhuilāk sāmana, iwui mirinli makhuilākmana. Public platform khuikaphok hi, i politics rākasang eina. The less said, the better. Ishāvā longna tamchithei. Teomei hānglu, teomei hāngakha khayon teomei. Hey, khanuithotbing. Iwui testimony na, iwui shākhina. Challenge na. Nathumnala hāngvālu. Hāngki kaji apam katonga chila hāngvālu, Alfred china rāhāngi thāda. Iwui challenge khamina, changkhat kahāng. If I am in the wrong path, I'll quit everything. Katonga tokmi phungka, naramli primary ojānao rāsāmilaga rāpamlu chila rāpammika. I'm willing for that also. Akha challenge sāra. I athang election kuphailaga, achonthang itao Christopher Ujinna first kakāna, ali leishilāk changhaokida. Mazatlākmana, kha, kaokida awui chila ashi shimkhurna hopa pamda, amei Mayar Chungnung, ashi Naomayar Shimreingamlong, ashi katongna hānghaoda thākha, phai, kāra da, iwui Christopher wui mahut eina kāmi. Aja, Liphapamna kahoili. Life hi thākha, i ningning kasang ngaroklaga kasang ngamningna, ana ashi nashiwui, khi do, main topic ya chi change maker. That is the purpose of this. Aja Veikhang Katamnao Longwui. Ina Veikhangli mi achak theikasā hi amei Taichikas. Ina leishilāk kahai amei Mingthing, amei Solomon, aming eina hānglu jiakha chang, chālāklāk eina mashitlāklāk eina ithum kharā, amei Mayar Chungshilong. Yanglaga khanuithotbing chi kayang maman, Veikhangli khamathāthā mi leilivai kajina. VKL vāshina ringphāpamna rāsā kajina. Every VKL, one time leina, ai cho, ringphāpam cho, chukmajānaosi cho, phaningnaosi cho, machimilākmana. Achukum mangmana, ana chief guest china, ai chiva masāmara, thaolu. Chimang maningmana, every single time I kept saying yes. Anything, any darkar, khivangna jiakha, hoping against hope that you will be the change maker. Tangkhul hi, kachanglāk eina leidalei, change hi. What is change? Mina ringser kahaina. You want change when you know that something is wrong. Change when everything is going fine and smooth. Mathālāk eina gari leishiri thaoda leilaga, "Ai, khamlo, tyre ngacheilu," jini jiakha thamrao. Iwui driver na. Laklak thaoda leilaga, "Khamlo. Petrol, ara yangpokpili phen tākhuilaga petrol kahānlu," jini jiakha. Kapāna jihaora dei. That is not called change. That is called madness. Tangkhulwui shongfa chi zatda khalei chi, we are totally in the path of madness. Kapāli vāzanghaira. Khanuithotbing, you have no future. I am assuring you. Hi, my hand here on my chest. You have no future. Maleimana. Makhalei future chili ringsak. We are living in a future today where there is no future. Mangvāluiki kaji. La khipākhala mangchila thāda khim thamli khiwuivang. I kathāda rāpharā sākahai. Yarui kathānna da rālaga thāda rāyorzāmi, rāyorzāmi. Shimli rālaga thāda khamathā khamathā hāngmi, laga mathingkha thingkhani, thingmati thingphangā naomi, laga khararchan naomi, laga as ringphai kupaira. That is it. Lairik tamkahai khanuithotbing, kakhalat leingasaklu, lairik katam. Nathum certificate ningchāng jiakha lairik matamlu, ina Imphalli thāda certificate lomilaga mika. Rālu. Rālu, kachangkhat kahāngna. Tangkhulwui, maximum of Tangkhuls educated today, unemployable educated. Employment masamphangkapai educated hi Tangkhulna ngasāhaira chi. All of our educated, ithum educated katonga hi hospitality industry li zatthuiserra, hospitality sector li. 38 years, ina kahāng 39th year running na, Tangkhulwui mirin hina da theikazakzak, theikazakzak hailaga, ngareonao khavai atam leifut leila jina. Chāngtamnao khavai atam leifut leila. Machuknao khavai atam leifut leila. Chi cross chi khipāna phungra. Iwui naongalāva kateonao khani lei. Zingkum mati, December li ungpaira. Anili maungtāpaimana bai. Iwui khungui leila, yaruila i makhararna, iwui khungui kho, i marar marar kho, da laksa tokmihaora kupaira, what is there? This is not a position that is for me or my family or my workers. Maningphutmana. Ithumwui miyurna hi, realizing this sacred bond, ringda khalei apam hi, where we are living and what is your value and what is your worth. Nawui worth khikhala kaji na khalattana calculation phap matālu. Rāthuikahai kalāshat. Ithum shiva thang ina kahāng chi china. Fortunate. Blessed. Varivarana every single area cover sāmi aphungka. Avā, Varivarali khuisang khareli kasang. Avā, Varivarali theititlaga seihā sāmingarok chinghaokida. Mathang, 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 mathang thāda. I chak kapak sāshin aja thāda pamra jingkang. Khonshat phungra de chu atamli ina atam tuisāni jiva. But today, I fear nothing because change, life, athang, itao shimli ina kahāng chi, life is a constant change kaji. Whatever stays constant kaji, mangacheilākla leida khalei chi change kho kaji. You have to change with the times to make sure that you are living with the times. Mi kazingram kashunghaira. Aja nang uncle sword nang thalang kapida lei. People have gone up to the moon. Kazingram kashung achālaga Apollo na moon li kazathaira. Ishiva kali zatda leikhala. Aruila moon va ishili tārada ngaraida lei. We are still waiting. It is for you to reach the moon. The moon will not come to you. Marāmara nali. Marālākmara. Kachāng sirava marāmara. Nana kāra. Kapai khavai vang kaji shongza chi semkhami maningakha ot maleimada ithum kathāda hi. Chi zang semmi phungra kajina. Khanuithotbingli. Achakum iwui zingkum phangā. Mi tarākhana hi, hi, hi da hāngpapamma. But I am my witness. Ina kahāng, nobody else is a witness. Mina nganālaga nganāphai hi hāngpa, but I am my witness. And my God is my witness. Nganingkho. Athang ina kahāng thāda, all of my contemporaries thihaira, katonga thihaira. Athum katonga thihailaga i lei, worthless kapā i kathāda ringphut leilaga, my life has to be worth something. Kakhalat akha shokngasak phungra. Avāvana chikatmikahai, avāna chikatmikahai, thotna chikatmikahai, ngasotnaona chikatmikahai, something worthy akhava sāshok phungra. My life has to be worth something to somebody. One person, two persons, half a person. Wuklung sāsāmilaga, ya chang, kachangkhatlākna. Ithum mirin hi Varivara zanglaga, lairikla ningsangda tamkachanglaga, na chāningno, amei Singluikham, amei Ramnganing, Worchiyo, Worshang. Chi mane. Mati. Kayākhana UPSC thāda lei Tangkhul. Every single year. Athang ina kahāng chi china, you may be a PhD in humanities. Double PhD khuilu humanities li, laga na i NASA li zangkara. Space science ali lairik themhaola maning. Lairik tamhaokida, themhaokida, certificate, degree leihaokida, i kazingram kahaowa chi, na kapāna chi, kaokthui katongana kapāna chi, Tangkhulva kapāna machila, aya va themhaira da jao Tangkhulva. Context va maleilaga. You have to be worth it. Worth it sāphungra. Ava ava. Kayākha sāiranda ta kayākha chotda, ringshi ringshida chot chotda nao ava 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 mi ngasāranu, mi ngasāranu jiakha liability ungsāshan, liability ungsāshan jiakha nathumna ava ava kasā atam tharanli, nashāva, nashāvana nathumli semmi kahai thāda, nawui naoli masāmirar sānda na chukmachingno, arui phibam hili masārarmara. Ina guarantee mira. Kasā chi kapaina, katonga loot party onhaora. Hi semmi kahaina ithumli. Hithāda rātāranu, vāchamranu, chamlaga khipāna, i kathāda eina. Chowkili pamngaihaowa, chang. Party li offer makasā apā khalamla i pāngkhang kashaki mida leina. Kathān sāda lei party katonga ili offer makasā akhalam leilākmada. Na Congress li ningkha na makāmara da. Ina khi hāng. I election kākhavai vang khanganing ningna. Chowki chi phākazat ningna i. Iwui sharukna jiakha, let it be the right way. Mashungda vāzangphungra. Kala ina pamda khalei apam chili ina, yaruiwui vang ina zatda khalei, my heart knows. My God knows. My actions know. Ina mashungda zatda leiakha, akhava i shitsanga. Something will come about. I have faith and I have hope. Da kharā. Aja Veikhangwui khanuithotbing, khararnaobingna tarākha pamda lei hi. Khararnaobingna sāramna tāran tālaga chotran chotlaga naongarā hotnalaga hotnalaga nathumli hope katong haida khalei kho. Hope haida khalei hi. Nathum kachangkhat search your heart. Chukmachilu, iwui zingkum kai, iva 50 langkharai rara, 50 langkhai mina. Iwui zingkum kakashung atam tharanli, nana ya chang, shangshakpa china, i zingkum 18 atamli, zingkum 19 atamli, zingkum 20 atamli, shangshakpa china rālaga rāhānglaga, ithumna ai, thāda sei, hāngphāphā kajina da khuikahai chi, as, ukhatang chang aja cho atamli, kateonaola machukkhui sāni chiva, ithumla himthā sāmarli mirin da, regret masālu. Don't live with regrets. Your life should not be a failure. One soul. Varivarava each soul count sāi jihaokida, hili khanuithot zatda khaleibing, ili pākhamei nathumli mazangsāmara, ina shāki mida khaleina. There will not be one among you ili pākhamei. And God does not give second chances to everybody. Mamimana. It is for a good that my, iwui khararnaobingna, āwo āyina sāmikahai. Varivarali khuisangkhare. Ili aming phokkhamiya āwo Major Khathing. Katongana kathei, Resident theikzakzak, theikzakzak ka. Aming ana seihā sāsai, mangka ana Chief Secretary sāsai. I kapharā atamli aming phokmi Alfred Kanngam kaji. Somikahaiwui shu. Ming phoina. Āwo āyiwui sokhami china mashimān khangasak athang Bible verse. Tawang Davidna hāngkahai chi mashunli ringkahai. Āwo āyi mashunli ringkahai chiwui sharuk chi. Iyan nangda latāshungda mashimānsakda leida khalei. Nana chiwui pa chi mahaophokngaimala, do you not want to be part of that? Napana chi vāsālaga, nawui thotda khalei katonga sokhami mirinli ringlaga, ringphālāk horchamri. Nathumwui kaphaningli ringkaphā kaji chi, MLA minister sākha ringphāna thuira. Veikhang sports ngareo kaji da poda khalei. Chang. RKL na, RKL pa shili hili zatlei, athang chi. Hoi, zingsho chi, Sambulong chi, kok, kok, nong, kok, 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 hi chi, Changmayang, Sansa, katonga chi miyangla. Lupā lakh 600, 7 crore akha sound system li taira chi, khayu na ung machu chi, na preigar vajliva, boxing haophoklāk ki chitla chitla chi. Yanglu ashama, hili kupsailaga, aruiwui, khamahonwui, haolawui, hiwui, chiwui, chiwui, unit wui, china, china, da kuplaga ta, china, khang ini preigar ashama ngyang mapimara, ithei. Na khilāk khalei chiwui reili. Naowui insurance i nao zingkum 4 thāda rao athumva. Ayalo sākha shumhaokida naowui insurance sāmida khalei pheisā popamina pheisā maleimana, maleimana chi pam chang. Leihaida mi kazat maningda. 38 years has taught me my people are poor. Leida khami maningda. Iwui mi hi chamda leida. Chamngasak kahaina, chamngasak kahai. Chamngasak kahai, aruila cham chili ringfa kahai kajina jiakha, go ahead. Ili kokmihaolu. And all of you get together, seihā sāmilaga, tokhaoranu cho, shāngsaknao kapapa chi thaoranu da, I'll go my own way, ila zatpai zatke. Kha, ina hāngda khaleili khamashung zatlaga, akhava mashungkhuira, iva mashungkhuika, nathumva mashungkhuika, iva 30, iwui mashun akha lam leimana. Iva 38, 39 years wui, yaruiwui ringda khalei mirin chi yanglaga, he masāpai phungra. He khorchokli tāzang sākahaira, he khangshok khuiphungra kajiwui vang eina. My 5 years, I gave my 5 years time just to rectify that. Chi mamashungkhuimila, election kālaga chowki kāo aja minister sāda leira. Athang eina kahāng chi china ticket makhami ili akhala maleimana. Aja minister sāda leira, deputy CM la sāda leira ina. Nathumna mirinna chi chingra. Vaikhangwui khanuithot nathumwui, your next step will always remain the same. Ina kākhangai, kākhangai, kā. Now also I don't need, ina kā, tokhailaga ungpam sālala, ava, ava, awo ayi thot eina, athang eina kahāng awo ayi ngarāna Varivarali mashungda theikahai chiwui vang eina, sokhami ithumli tāshungda, khalam sokhami samphang leida khalei. A circumstance of grace and mercy, ina shākhi chi. All of you, everybody cannot be a circumstance of grace and mercy. Nathum manganuilāk eina fada khaleina. Nganingkit khuilu, khanuithotbing. Zangsingkhuilu cho. Zangsingkhuilu. Zangsingkhuilaga zang mashungshokkhuilu. Nathumna zang mashungshok maningakha apong maleiluimana. Katongkhana hānga ili. CM Birenla kachungkha hāng, apam katongali tampak katongkhali hānga, ai, ina ADC bill chi khuirā china, ngalei hi sākahai khavai vang sāna da. Na zākhavai mangkhavai maleila okthuida lei. Nawui naongarāli thākkhavai maleila leida lei. Naola mi masāt, mi ngasāda mashokluimara. Employment la masāmara thāthāla leida lei. Nawui sharukva katongkha i kathāna ngapaikhuiya, shikyana ina khui, katai katongkhava mina ngapai kajing paikhui sārai phungka, yangpamlaga, ngashanpamlaga, iwui worker naobing lupā crore akha khani kathum mati nao singai, gari nao manlāk eina thaowailaga zathaiakha, kupaira chitla politics. Maningla chang? Chi ningkachanglākla? If you want that, khuilu, i tokhaira, kupaira. That is all. Chi masāpaimara kajiwui vang eina maphāmana. Nathumwui kacham chi machamngasakluimara, nawui nao lairik mathemshokmara leida khalei chi themshokngasak phungra. Nawui future maleida khalei chi future chi secure sāmi phungra zang ningkhuilaga, constant kaji chi athang change is constant kaji chi mangthilākla khalei hi change na kaji chi da. Arui ina akha hāngke. Ground hi ina cho semhaokida ina lupā crore 5 mira jihaolu. Stadium ochu chap manlāk eina semhaira. Ara highway hi hili hochak alignment yangakha highway chi hili ungtāhaorali jiakha kaisārao kaji khaila kupkhaila chang. Stadium na maleilui kaji. Ara kakhane po kaphutrai po kaphutrai hotnā kajila. Chiwui mirin chili ringsakda khalei. Nawui thangthang mikyanli mathākhavai vang, amikli yangakha mathālāk, alungva akuva akumang. Hi PMGSY shongfa lākdala. Zingkum phangā mangna maintenance. After 5 years. Say, i Khangkhui shongfa i tarākha shizathaira. Ishi 1984 election li Khangkhui hi ungphunglaga campaign khaung atam tharanli mashitsamra, ingkang kachot kapai maningmana. Shākha kashunglāka leivat, Khangkhuinaobing. Nathum theira, khararnaobing. Leivat hi kashungda, 4x4 jeep, alungli zangnailaga, zangnamda leida, gari nam, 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 namlaga Khangkhui kashungsak. Laga chila election laga December kathāda, January kathāda, man kasik, kasik chili, national sā jihaokida, national tong zangnamlu jihaokida, worker bing zang katong zang jeep kathum mati zatda khalei chi zang kazangnam, leivat chili zangnam, zangnamlaga campaign khaungda, 84 December. Aja PMGSY shongfa ngaira. Nathumwui kaphaningli ara tekmateilāk eina phaira da khuida leila. Zingkum phangā chiliva herhaora. Maintenance la maleiluimara, khikhala maleiluimara. Thākha another 10 years wui thiliva ngareicha, achālakha 1984 wui chi, chi ngareichaluihaoki jila. That is not called change. Change has to be constant. Constant kaji hi, khamataibava sustaining. Life has to sustain. Nana lairik tamda khalei chi, nawui sustain sāpai khavai vang, nawui mirin horshokpai khavai vang, kala mirin reikalaga, nawui nava navāna chotkahai thāda na machotluila, nawui naongarāwui thotliva ringphākhamei mirin ringkhavai vangda. That is why you are studying to be a change for our society. Kajida. Aja nana change zangsāki jiakha nana zangngarum phungakha leida khalei i kathāna yorzāmi kahai future pa chili zangngarumlaga ngareikachā mirin chili zatpapamra phuruk lei. Achakumwui ADC bill chili katongkhana. Ina kahāng mangachilākla zangsā chi khiwuivang khala jiakha, that 38 years of experience. Tangkhulwui kachot khangashei, kakazā kakhanang tāda khalei, chotmeikapda khalei chi kakhanang kakazā. Hiya rāda khalei, admission atamna jiakha masāpaithura kajiwui, Tangkhul chākhanda chamlākda leilei chang. Laga nawui tamkhavai, nawui ngahākhavai, katonga mina khuiphungakha, ana shichin sālaga haida khalei pa chiliva, chi kasā eina yangpam. Ngamazai jiakha chi pa chili mangmumra. Laga athang kazak theilaga kazat rāngahānla jiakha thing tharā miakha, acham phak changkhat ava jira. Hāngla, ina kahāng ina list kapikhuilaga, kazat ngahānmi kahai katongawui list kapilaga mini jiakha. Matakhakra nathum. Kha ithum shiva mahaithu record. Kha in terms of lakhs la khamila zanga, mi akhawui kakazā khangahān eina tangda leila. Record eina tangda mahaimana, khipāli mikhala chieina tangda matheikha, ngachonei chi i thei. No records. Chi ningchāngfala. I thikahai atam tharanli ngaru pailaga achi ringphā pamli 6 VKL ngachonrāhaira. Asham eina kangshura kaina thāda heart attack sālaga thihaolu kajina zingkum VKL liva kupkahai lam leiluiki jitla. Poshang pota, poshang pota sālala, ina kahāng nashi lupā lakh akha sāmangra tava, chotlāka. Athang ishi UDSA member bing, ringphālāk, khayākalāk khararnaobing. Hey, ishi pokazā organization masāmara ko jaokida, khipākhala poshang pota va sāla, kachichāwui khao, kachichāwui pocket eina sālaga katonga zanghotna, zanghotna laga, kashap sā, maphungra kaji kha mazangkhuimaratla kupairatla, why? For what reason? Kha ishi Tangkhul chamda lei. Chamlākda lei. Chamda khalei chili advantage khuinaolaga, ina chiyākha ngachonmi kahai katonga nathangkali election campaign rāla. Marāzangda. I hi sāmihailei ko, chi sāmihailei ko, Veikhang VKL li ina hi sāmihailei ko, he Zingsholi ina hi, Ochili hi. Thangkali mazatmana. Not even to a single place. Hoping against hope. Ina kahāng hope kaji chi, Vareli theilaga faith chiva chingni hope. China iwui miva thei, hoping that my people know. And if it deserves, well and good. If not, it's not mine. Kha hili akha lei ko. If you are going to be the change maker, na maphum sāpaimana ko. Nana kaphā ot sāra jilaga, nana certificate va vāli khuiphungakha, i kaphā sāra jin jin na kaphā sākachanglākrala. PhD certificate khanili khuiphungakha, university li ngazek-khuilaga, law khuilaga nana semkhuiphungakha, will you be the actual change maker? Sālākrala. Miwui rao sāda okthuihaoranu da semmi kahai. Tapol kazat yangngai thongan mi. Mayangngai thongan, aja marālu, kaji khuilaga, akhama sāmangnao, khamsom sāmangnao sāda. Kashamngai thongan kasham. Mingai thongan shikinao sermi. I kazā mi china. Chiwui yor kazā mirin chili, vāyor sāsangmi sārkahaina. Tangkhulwui future, khanuithot katongawui future katonga. Yor sāmi kahai future chi ringda khaleina aja nathum. Chi zang mashungkhuimisa, I cannot be that change. Ina nathumwui mirin tekmateilaga semshokpai vang apong maleimana. But I can start the process. Process a haophokmiphungakha, hi kho angayungva apongva. This is my vision. This is my destiny. Nathum chili vāzanglu, nathumva chi vāzangki kaji shongfa chi yekmi kahai kho kaji chi, achakum ADC bill china. Ringlala thilala, hi khamashungna da i theihaokida kasāna. Naongarāla, pokazā mirin maringluili kaji. Shongfa hi zingkum phangāwui ti herai sālala, ithum khalattana hili, athang amei Mark Luithing. Ana theimeikharra. KA samphangda athumwui ADC kaji chi. Zingkum akhali lupā crore akha da samphangda leida va. Mangshongwui, mangshongli, mangshongna. Lakh tharāla masamphangmana. Ina semkahai bill va chi zingkum akhali ADC member avali crore tharāli masuikta samphangki kaji. Apong chi katonga leida khalei. Chuimeikap, chuimeikap chi apam vālaga, Tangkhulwui ngashanla katonga zanghaiphungakha. Theirek machisei mi hi. Theingaikha ili rāngahānlu. Kasema va chili rāngahānlu. I Shangshaknaona. Shangshak phungwon eina kharāna i. Ila awui ayi khangavā mina. Ila iwui custom culture khangavā mina. Iwui awui ayi iwui ram ngalei yorzāmihaiphungakha ina vāsemphaparala. Mayangwui vākhuirala ina. I kapā maningchāngmana. Nganinglaga sāran chi khamashungna jihaokida, zangsālaga, khuirālaga, discussion khuikā kazakzaklaga, rāda khalei MLA katonga, khararnao katonga, napko ishi, khuda Naga makhaila, katongana mashunghaira. Hikathāda ithum, achina kharena da, khararnao ishi MLA kathān katongkhanla, ashi ringphānaira. Hi chang ishi kathum, kathi kharing sāhaosei da, kathi kharing katomla zangsā kajina, khi sāliu. Ngalei ngatangkhuimi khavai vangda zangning gara minister zangsāhao. Pāngkhanglaga shākhi sāda khaleina. Kateonao hiri kanao ithum mili rarkakā eina nganuilakha eina mili maishi, maishipailāk mako chi yuikashi ko athā kala mazangkhangasak ringphai ningshi Varivarālila. Mili maishi theimana. Sāngaida sākhaleilo kha yaruiwui future eina yorzāmi pung kha akhava sāzatlaga ngatanchang ngatanchā sālaga ringphākhangai ringphā naongarāli da USA li England li hili chili vātamngasaklaga chithāda okthui pharala jina na hi. Mashun pa chi khuilaga, chika mina mingai thongan mi, pozākhangai mirinli, pokazā mirinli ringphara chi kachi, forget it, VK la thaolo, change maker coach la thaolo, you forget everything. Football ngareo, volleyball ngareo, kashimān ungserhaolo, kupaire. True change maker chi sāra jiakha, makatheibing zangleila chi VK li rāzangkahai khanuithotbing katonga khararnaobing lapai, nathum hāngmaronlo, atam ili hānglo, i rāra. Nathumna ningkachāng ningchāng apamli rā, nathum katonga area katongana meeting hotlaga pamlaga, ili in and out ngahānlo. Iwui area sipilu maram chili. Ina mashungda mangahānkārar thula, laga ishi jiakha ishiwui tui ki jiko, shimkhurwui tui ko hi. Saklāk, saklāk kahai chili zangda leida. Nathumna ngahānlaga ina chili mangahānkārar thula i tokta. I'll quit permanently public life ko, tok, katonga tokhai pung kha retired ko chi vāpamhaora kha, iwui vision, iwui dream, iwui destiny va hina. Iwui 38, 39 years, ishāvāna masāshokrala tangrākahai. Iwui awo thinglongna hotna, hotna masārala, maon sāthui sārkahai iwui shurukpai, akhava zang mashokphuimi phungra jihaokida, at least sustainability, constant change kajipa chi nathumwui pāngli leilaga shongfa shuihaola cho, amei makda, achiva cho, Veikhangwui shongfa chakshare, hiwui pai semhaosa, ta hili crore 2 sangmihai. Acho, achi, nungo pa shiwui chi vātle, nashiwui hi thaosa, nasan ngarumlaga nathum khalatta sang semkhuipai kajiva apong chi katonga yeklaga, sāmikahai permanent leiki kajipa chi maningchāngla, pokazāpa chi khuiching phasei kaji, khiwuivang, i kathāwui vang. Mashitsangluilo, i kathāli mashitsanglo. Kachangkhat eina kahāngna. I kathāda akhava sāda lei, minister sāda lei. Mashitsanglāk, horā sāla akui eina haophoklaga, kateowa tachungda horāla ina challenge sāra. Imang. Ina athang kahāng chi, i challenge sāra kaji china. Imang pamra. Akui katonga, ayur katonga hokhuilo, kangazek. Yangsa nei, yanglāksa. Iwui mirin, miyur, hili primary health center leida kaji, Phuwui primary health center na. Khangkhuiwui hi. Na tainglo chili. Kathāda hailei miwui ya. Nao pharākhavai vang eina lo katonga sāsang. Hi kathāda leilei, Veikhangwui primary health center hi. Laga thāda yangpamrala nathum. Apong katonga mashungkhuikhavai vang. Mirin manglā hamlaga katonga mashunghaira. Ina kahāng, my life is worth nothing because Varivarana ngatangkhuimihaira, I owe everything to my God. Achāna arukui onlaga akhon kahai mina iva kachangkhat hānglo jiakha thiran ran kahaina. Let it be worth something. Maybe just one day milapai, 1 month lapai, 1 year lapai. Ili mikahai alung chili. Ina cham manglaga mangthat kahaipa chiva suicide na, chiva Varivara, ai, Varivarana atamna khuirak, machipailākmana. Arui hili na kahāngo, ishi pai zatda khalei khuiralo, i kayā khuira hili kapthai phungka, Varivarana atamna chirila thākha. Maningmada chiva. Chi ina, khiwuivangla jiakha, God has given us the decision of free will. Na khalatta khamashung khangui chi, na khalatta discern sāra ko kaji chi. Hei khanuithotbing. Ngazeklo, saklāk eina thuklāk eina ngazeklo. Chān ngazekda khalei katong chila katonga sāshimānki kaji mina kuppaira, ngarān ngi katong kupsar kahaina miva. Chi zang ningkhuimika, rai zang sāmika jiakha, rai zang sāmira zang ningkhuimika jipa chili vai ta hi ma, yorkazā miyurna ma, akhamang langlo cho. Veikhangwui mashun ana vāyorzāhaowa chili. Hunphunwui mashun ana chili vāyorzāhaowa, Shangshakwui chili vāyorzāmi, akhamang langlo. Laga iwui shimkhur, iwui chinaongarā, iwui worker bingna zang semmihaowa, zang sāmihaowa, akatowui mirin zang semmihaowa, hi zang sā, akhamang langlo. Chiwui shākhina. 38 years wui cruise chi. Ishāvā ringphut leida. Amei tai jikas long thalan te ishāvā long. Maringlāk eina fe, ningna mathingrik eina fe. Ina kahāng iwui seihā kasā chi china, while my ishāvā ringphut. Thangkachi, thangkathor, ngashun, ngachin, ngayā. Ngayālila thuimathukli thui, thuimathuk kajida ishāvā, ishāvā vang. Cho! Everything is in your hands. Varivarana nali lei kachang ai. Tara zingkum 110, 120, kāngasaklo, maringlāk eina vāngasaklo. Change rāda khalei chi awami khan theikhuiranu that worthless nao kapā pākahai naopa china dalo. Changkhat shākhi sāvālaga Varivara kaho ngatei chang, Varivara kaho tekmatei phung chang kaji chi. Tangkhullila ishi shimkhurwui vang shākhi sāvāsāna hipa hithāda. Every single night. Iwui shākhina chi, seihā sāi. Ringphāi, ishāvā thangkachida. Ringphāsang, thang veng sang, veng kong, ring mathingrik, ringphālāk eina da khalei chi. Athum ringli katheingasakngai that, yes, ithumwui vang athang kang change maker kaji. Veikhang nathum katongana khrupmi, zingsho katongana khrupmi, zingtunna khrupmi, khito atona khrupmi, azena khrupmi, katongana ngarummilaga, zingtun zangki chi zangsarai phung katongana khokkha sāda ishi ithum change maker sālāk haosane. Mirin hi pokazā mirinli maringluipaithura. Nawui mashun chi mina khuithuimihaira, khuithuimilāk haira. Ina nawo chi. Khangateili maphenlu. Arui nathumna tāsamphangra mantri. Lupā thing tharā mira, thing maga mira, thing hangphangā mira, kuphaira chine. Awuiliva khi hailei, crore hangphangā hailei. Nawui mirinva, nawui naongarāwui future pava, ana khuikahaine, kupkahaine. Laga chi kakhui china, ithum katongawui chila ana khuimihaowa jiakha chila A jike. Sharuk shākhali sharuk tharāla makaka, ana khuida khalei. Sharuk hangchikova, liki chi, khuiki chi mi china khuipamshonda leida khalei. Laga chi zangrarkhuihaosa, chi mashungkhuihaosa, eina khamayā chi mashungshok kahai atam tharanliva, eina mihaora, i kathāla darkar maleiluimara nathum thākha. Chi khuisa kaji mane. Nawuine, iwuine, iwui naongarāwui future ne. Iwui naongarāwui future chi kathāda ngareonao phāphā kachang rakhalei. Hey, VKL, ringphāi aja, ringphā pamna. Hithāda organize sāmilaga ina, ai, engage sālaga ningshi, ishi amei khathingli, lungshong khalei naonga. Ana leishilāk eina rāhaolaga, rāmilāklu ithum maringphāmara kho jihaokida, thākada, kakhane chi rāluishitra jilaga chi. Hi kharāne. Ringphāi mi tharāmangla pai, makumangla pai. Na TKLD na kayākha share marao hoda, mi thing thing kakazipna thing mati phangā tharuk tharā. I have never gone. I mavāmane. Hili chili tarākha hoi, mavālākmane. Akhalila i chief guest sāda hili chili mavālāk kachangmane. Change will come from us. Ithum eina rāre. Nathumne. You are that change, not me. Iva maningne, iva ringchitheihaokida, ringrāhaokida chang experience kateonao nathumli leimehaokida, hi kho da nathumli mirin khararchan hāngkachitheimane. Nathumna mashitsangki chilila, nathumwuine. But I have experienced all of this. Experience sārāsāra. Zangkhuilu. Machuihotngasaklu. Katongana mayālaga A da, ngarar phungrada, longnao katonga zang, MLA katonga phung katonga zang, kazang ngarar kazang zatlaga rā, election kupkharada, akhama mi sārkahaina rā, minister samphang sāraola chang, kuphaira chili. Nawui future chili kupkahaidala. Our future is just starting. Awui mathuikasangwui future, nawuiva sāshimān chaokahai, sāshimānkahai. Sai, i khipākhali ngamusei kaji maningmane, khipākhali shaosei kaji maningmane. Kha nali yekmihaida khalei, nali mihaida khalei, hi nawui sharuk kho da mihaida khalei chi, chepkhuilu. Chi makhuimara jiakha, na ini na chi hiling ningakha, let us be change makers kaji chiya, mangshongli thāda matui phāphā kajina chipa chiya. Leikashiya VKL ringphāpam awui executive, kala chirāk kajiphai, khanuithot naoshinaobing saikora. Ina iwui mirinwui khararchan kateonao kahāngne. Raine. Raine. Ringlaga eina tangda, khaksuilaga eina tangda, yaruina hi khamashung sharuk zangda lei chilaga eina tangda, nganingmire. Chi i machotamre, chi nganingmire. Kha yaruina akachang maningmane. Heraosei jiakha, i zangzangda heraosei jipa jilaga, herai phungkha, ilila retire sāngasakkai phungkha, ringphālāk eina ina kahāng, ringphāpamna kum kachida disturb sāda masāluimara khala khipākha lara chi. Ila chingri eina preikhar mang maluimara. Maningmana chang. Chikathāda life chi khipāna maningchāngmara da. Let us be true change makers. Change makers kaji hi, ina hi chang ya theimeida lei kho, khanuithot nathumbing hili. Tangkhulna mayāda chākum zingkum phangā kapam sākahaira kho. Nathumwui change chi, kachangkhat change chiva ADC bill chili zangkahaine. Kachangkhat chili zanghaire. Chieina, miling mashang matang, shaoshang shaotā sāsi kaji maningmane kha, nawuine da mikahai chi, nawuine. Na preiva chi, i preiva sāpaila maina. Na preivala iwui, i preivala iwui, awui preivala iwui. Miva chithāda pamda lei kho. Ina chi mamayāmara ra jikahaine. Aja compromise masālākla nganingtitlaga hochingda lei. No. I vāzangki kaji mahutliva tokhaora and I'll quit my politics. I tuingashit khui kazakzak, seihā sākazakzak, sākazakzak leikahaine. Either we are part of that change or forget it. Toka tokahaira kha, ringlaga eina tangda thangkang thāda, with faith there is hope. Hope leikhangasak chili, iwui vang, iwui theikhavā alungli. Ai, akharlona zatda khalei, athum chi hakmeikharda ungshung atamli, tekmateimeikhar, hakmeikharda samphangra, shitsangai chipa chiya. Kha till such time that materializes, chi maungshunglākva alungliva, nathum ithum, matailāk eina khanuithot nathumbing miwui rao masāpaimane. Miwui rao sālaga katongana mirao sālaga zatda khalei chi. Khamphungra chi, chi ngacheimi phungra jihaokida, chi semkhamine, chi semkahai chili, katonga zanghaira jihaokida, nathum zanglaga, aja, VKL nashivana, nashiva aja, Phido conference alungli nashi discuss sālu, ngazeklu laga, nathum, aish, ithum mathāmeida phap tāngai jiakha, copy mingkang thing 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 ina semmi kelaga, avava, avava, in and out, nathumna lawyer kathem them Veikhangli leida khalei, ukil kathem tarākha leida leila. Aming kashai, amingbing mang kathum, asham vai sheba shini. Kathem thembingna hokhui sālu. Ngasansei. Laga ngazeklaga, ina hāngphāphāda leilaga, ina kahāng aishi akachang maningda ina surrender sā. Ina mashung sāhairakha, kala nathum katongkhui, ithum katongkhui, iwui naongarā, nawui naongarāwui, thot thot katongkhui, future chili zangda leikha chiya, ithum ngarumda semkasei kaji, aja nathumli challenge chi pongaine. Thank you. God bless. Respected Mr. Alfred, sir, thank you so much for your beautiful speech. Nana aja Veikhang Katamnao Longli leishilāk eina, ningsanglāk eina aja rāshungda hiyākha katom khami vang ningkashi kachungkha phongshokda lei, kala change maker kajiwui topic li ana ithum khanuithotbingli experience kala example eina ngasolaga kachungkha matuimeira, ningshilāk haira. Zatvāki kaji mirinli Varena somida mahaikhamei mirin ngasāranu, ningshilāk haira. Ara oath taking, oath taking leira, Lemso Mashangva, Games and Sports SEC, VKL, nana rālaga atam rākhuimilu. Ashi ringphāpamna mamayāthura. Na khikhala prize mami, khi mamilāka jila iramwui dance pashili khangatei manglākmada. Iramwui cultural dance pashili chikahaina na, ai, thākha hi, kachina mahāngkham phamra da. Cultural dance pashili last minao rārana hānghaola. Arui VKL pashili, achona ngaina na kapo phungne. Achi miphungra chi lupā lakh akha tangkhaida. Ina yaokida lupā lakh akha tangkhai, VKL pashili. Chieina, Nungshong khu pashiliva, ina, achona i, achona chamthei, Christopher wui kharā chili, ashi, naram hi shanglāk kahai ramla da kaji. BRTF headquarter hili sāda khaleina da hāng kaji leili. Chieina awunganala hithai hithai da khararchan chi pheichitheokida. Mamikhava, asham ukhanang rok haora, chieina thāda ground kateonao kasemli thāda khangachon sāda, nashili, khido khulina thinghāng shinida phangāmige. So, chieina team shini rālei chi, team shini chili thing phangārip mihaora. Chieina aruiwui khido athang nganingkhamibing chi, guard bing chi, chi thingkhani shāphangārip mira. Athuming chi, yangkajina kha, as, khanao khanāli, shanaobingla fit kasā khamei chi thāda, size chi, amei Taichi Long size sārkahaina. Amei Louis Long, amei Taichi Long Veikhang hi chikathā mang kahai lam theithura, ringphāpamla chi papamne. Chieina, athangwui cultural dance pashi chi. Ringphāpamna hānghaida khamila ko maning chi iya mamimara da leksāni changkhada. Ana hānglui, hānglui jida mami khamphāmara jaokida. Haola, as. Haolala chi sangmira chi. Khamalai mamalai maningya ra chi avung ra yangvāda kathei leika. Haola pashilina. Panglāk haora ina kahāng ipreiwui khani changkhadan kahāngna ai naowui insurance yara vāsāsi kahaina da hiyara hi. Haola pashili thing tharā. Arui khikhala pashili thing magada phangā jihaora thākha. Jagoi kasā pashi chi, chang ashi chi. Ringphāpamlila private eina milu kaji ka. Chi manei kupaira ningshira cho. Thank you. Masāla sikahaira. Chieina ara ishi ngarānghan hi kick off masāranglaga ithum oath taking hi khuingarumsa. Chieina flag bearers bingna mangāvak ra, kha rāmila. Team khanina hiwui thili, kupkahaiwui thili ngareokida leida khalei Choithar Student Union versus Nungshong Khullen Student Union. Anina khare kick off. Nungshong Khunou Student Union. Anina khuikida leida khaleina, chieina ngareokida leida khaleibing china ready kasā mihaolu. Ngareokida leida khalei team khani, Joythar Student Union kala Nungshong Khunou Student Union. Ani khani, ngareokida leida khalei khani china kathāwui lungli ready kasā mihaolu. Ili kha tissue milu. In the name of all competitors, I swear that we will take part in this Veikhang sports in loyal competition, respecting and abiding by the rules which govern them, in the true spirit of sportsmanship, for the glory of sport and honor of team. Ningshilāk haira, arui ithum flag chi ishiwui ngarānmihaira, ara chili kha haimihaolu. Ningshilāk haira. Hello. Oath taking khuimi kahaiya Lemso Mashangva, Game and Sports Secretary, Veikhang Katamnao Longli ningshi haira. Arui ithumna khare sāda kick off hi haophok khavai vang yaruina field li pamda khalei hibing hina hishong, wuishong hi kha chikāmi, wuishong eina yāshong hi hiwuilila chikāmipaida lei. Veikhang Katamnao Long hiwui ball, football ngareokida leida khalei hili ball poida kapangsang kahaibing chinala stage li announce kharā sāmilu. Sports hiwui vang ball poida kapangsang haida khaleibing chinala stage hishong hili announce kharā sāmilu. Players khanina ready sāhaiakha ground alung hili kazang mihaolu. Players khani, team khani hiwui eina ready sākahai, Joythar eina Nungshong Khunou. Ani khanina ready sāmihaiakha ground alungli kazang mihaolu. Achakumwui football wui champion. Achakumwui football wui champion wui trophy. Trophy chi stage shong kharā mihaolu. Stage shong hi kha khuirāmilu. Hello. Team khani china ready sāhaiakha mangā shong hi kharāmilu. Team khani hina. Team khani hina ready sāhaiakha mangā shong hi rāmilu. Achakhomwui champion. Achakhomwui champion hina nashina ready sāhaiakha trophy eina ngasoda hiwui stage shong hi rālaga trophy hi khokharāmilu. Atam mazangkhavai sāsei. Yaruina pāng kakaphe hi mamalaimilu, achakum hi Ashwinwui trophy nei. Achakumwui champion hi Choithar nei. Achakumwui champion hi Choithar nei. Ara ithumwui 19 kakashunga Veikhang Katamnao Longwui General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023 hiwui kick off hi ithumwui khayāshi hiya chief guest na sāmilaga ithum khangareo hi haophokra. Team khani china center line chili line sāmihaolu. Team khani china central line chili line sāmihaolu. Team khani china alungwui line chili line zangsāmihaolu. Arui hiwui play, hiwui kharewui kick off hi, achiwui chief guest. Chief guest Shri Alfred Kangam Arthur, former MLA 44 AC Ukhrul na kick off sāmira.